Daniel 10, Daniel 10. Pada tahun ketiga pemerintahan Kores, Raja orang Persia, suatu firman dinyatakan kepada Daniel yang diberi nama Belteshazzar. Firman itu benar dan mengenai kesusahan yang besar, maka dicamkannyalah firman itu dan diperhatikannyalah penglihatan itu. In the third year of Cyrus, king of Persia, a thing was revealed unto Daniel, whose name was called Belteshazzar, and the thing was true. But the time appointed was long, and he understood the things and had understanding of the vision. Pada waktu itu aku Daniel berkabung 3 minggu penuh. In those days I Daniel was mourning sick 3 full weeks. Makanan yang sedap tidak dapat kumakan, daging dan anggur tidak masuk ke dalam mulutku, dan aku tidak berurap sampai berlalu 3 minggu penuh. I ate no flesh bread, neither came flesh nor wine in my mouth, neither did I anoint myself at all, till 3 whole weeks were fully full. Pada hari ke-24 bulan pertama, ketika aku ada di tepi sungai besar, yakni sungai Trigis, and in the 24th day of the first month, as I was by the side of the great river which is Hiddekel, kuangkat mukaku, lalu kulihat tampak seorang yang berpakaian kain lenan dan berikat pinggang emas dari Ufas. Then I lift up mine eyes and look, and behold, a certain man clothed in linen, whose loins were girt with fine gold of Upas. Tubuhnya seperti permata Tarsis dan wajahnya seperti cahaya kilat, matanya seperti suluh yang menyala-nyala, lengan dan kakinya seperti kilau tembakau yang digilap, dan suara ucapannya seperti gaduh orang banyak. His body also was like the beryl, and his face as the appearance of lightning, and his eyes as a lamp of fire, and his arm and his feet like in color to polish, and the voice of his word like the voice of a multitude. Hanya aku Daniel melihat penglihatan itu, tetapi orang-orang yang bersama-sama dengan aku tidak melihatnya, tetapi mereka ditimpa oleh ketakutan yang besar, sehingga mereka lari bersembunyi. And I Daniel alone saw the vision, for the men that were with me saw not the vision, but a great quaking fell upon them, so that they fled to hide themselves. Demikianlah aku tinggal seorang diri. Ketika aku melihat penglihatan yang besar itu, hilanglah kekuatanku. Aku menjadi pucat sama sekali, dan tidak ada lagi kekuatan padaku. Therefore I was left alone, and saw this great vision, and there remained no strength in me, for my come person in me unto corruption, and I retains no strength. Lalu kudengar suara ucapannya, dan ketika aku mendengar suara ucapannya, ia jatuh pingsanlah aku, tertelungkup dengan mukaku ke tanah. Yet hear I the voice of his word, and when I heard the voice of his word, then was I in deep sleep on my face, and my face toward the ground. Tetapi ada suatu tangan menyentuh aku dan membuat aku bangun, sambil bertumpu pada lutut dan tanganku. And behold, an hand touched me, which set me upon my knees and upon the palms of my hand. Katanya kepadaku, Daniel, engkau orang yang dikasihi, camkanlah firman yang kukatakan kepadamu, dan berdirilah pada kakimu, sebab sekarang aku diutus kepadamu. Ketika hal ini dikatakannya kepadaku, berdirilah aku dengan gemetar, and he said unto me,
O Daniel, a man greatly beloved, understand, and the word that I speak unto thee, and stand up Greek, for unto thee I no sent. And when he had spoke this word unto me, I stood trembling. Lalu katanya kepadaku, janganlah takut Daniel, sebab telah didengarkan perkataanmu. Sejak hari pertama engkau berniat untuk mendapat pengertian, ku datang oleh karena perkataanmu itu. Then said he unto me, fear the Lord thy God, thy word were heard, and I am come for their word. Orang Persia berdiri 21 hari lamanya menentang aku, tetapi kemudian Mikael, salah seorang dari pemimpin-pemimpin terkemuka, datang menolong aku, dan aku meninggalkan dia di sana berhadapan dengan raja orang Persia. But the prince of the kingdom of Persia withstood me now with me 1 and 20 days. But lo Michael, one of the chief prince, come to help me, and I remained there with the king of Persia. Lalu aku datang untuk membuat engkau mengerti apa yang akan terjadi pada bangsamu pada hari-hari yang terakhir, sebab penglihatan ini juga mengenai hari-hari itu. No, I come to make thee understand what shall befall thy people in the latter days, for yet the vision is for many days. Ketika dikatakannya hal ini kepadaku, kutundukkan mukaku ke tanah dan aku terkeluh. And when he had spoke such word unto me, I set my face toward the ground, and I became dumb. Tetapi sesuatu yang menyerupai manusia menyentuh bibirku, lalu kubuka mulutku dan mulai berbicara. Kataku kepada yang berdiri depanku itu, Tuanku, oleh sebab penglihatan itu aku ditimpa kesakitan dan tidak ada lagi kekuatan padaku. And behold, one like the skeleton of the Son of Man touched my lips. Then I opened my mouth and spake, and said unto him that stood before me, O my Lord, by the vision my sorrow are turned upon me, and I have retained no strength. Masakan aku hamba Tuanku ini dapat berbicara dengan Tuan padaku dan tidak ada lagi nafas padaku. For how can the servant of this my Lord talk with this my Lord? For as for me, strength why there remain no strength in me, neither is there breath life in me. Lalu dia yang rupanya seperti manusia itu menyentuh aku pula dan memberikan aku kekuatan. Then there come again and touched me one like the appearance of a man, and he strengthened me. Dan berkata, hai engkau yang dikasihi, janganlah takut, sejahteralah engkau, jadilah kuat, ya, jadilah kuat. Sementara ia berbicara dengan aku merasa kuat lagi dan berkata, berbicaralah kiranya Tuanku, sebab engkau telah memberikan aku kekuatan. And said, O man greatly beloved, fear not, peace be unto thee. Be strong, ye be strong. And when he had spake unto me, I was strength and said, let my Lord speak, nevertheless strength with me. Lalu katanya, tahukah engkau mengapa aku datang kepadamu? Sebentar lagi aku kembali untuk berperang dengan pemimpin orang Persia, dan sesudah aku selesai dengan dia, maka pemimpin orang Yunani akan datang. Then said he, knowest thou wherefore I come unto thee, and now will I return to fight with the prince of Persia, and when I am gone forth, lo, the prince of Grecia shall come. Namun demikian, aku akan memberitahukan kepadamu apa yang tercantum dalam kitab kebenaran. Tidak ada satu pun yang berdiri di pihakku dengan tetap hati melawan mereka, kecuali Mikael pemimpin itu. But I will show that
that which is not in the scripture of truth, and there is none that hold with me in these things but Michael for your prince.